pero qué bonito, dándote un baño de nalguitas en la agua de kiwi, Fluffy, ¿en serio? Mira nomás. ¿Me hubieras dicho que te baño hace rato? Qué bonito, mira nomás. Ahorita que venga Kiwi y le dé un traguito, vas a ver a caldo de pollo en el agua. Mira. Ay, Fluffy, no manches, Fluffy. Hasta va a extender las alitas. Oh my gosh, Fluffy, ¿en serio?